Bia kɛ mal, gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ruac kɛ kui̱ thok naath kɛnɛ English. Nɔ tëëkɛ ti bi kɔn kɛ ŋa̱c gua̱a̱th ɛmɛ. Mi nɛn kɔn ɛmɛ, nɛmɛ cɔalɛ air. Nɔ, you know, lotdɛ ni miɛm, air kɛ miɛm. Okay, air dɔ̱diɛn ɛmɛ ɛ jiɔm, jiɔm ŋäc kɔn. There, guɔmɔ, mi lar jɛn ɣöö there, guɔmɔ. Nɛmɛ her, ruacɛ kɛ kui̱ nyal, dee kɔn wee jɛn. Her, nyal kiɛ ciek la ja naŋ kɛ her. Okay. Ti kɔn kɛ here. Here lot ni guɔmɛ, mi nyothɛ duɔr mi thiek kɛ ji̱ guɔmɛ, cɔali here. Ti kɔn kɛ price, price lot ni pek kokä, la pek danɛ kɔakä duɔr. Pek kokä. Ti kɔn kɛ rice, rice lotdɛ ni ruth kiɛ lɛp kɛ thok naath, ruth kiɛ lɛp. Ti kɔn kɛ ash, ash ɛmɛ kɛ pi̱w ti ci rɔ̱diɛn kɛp, pi̱w ti ci rɔ̱diɛn kɛp bakɛ cɔl ash. Ti kɔn kɛ this, this lotdɛ ni mɛmɛ. Mi nyoth mi thiek kɛ ji̱, you know, bi lar ɣöö this. Mi thiek kɛ ji̱ in gua̱a̱th in bi cɔl kɛ ciötdɛ mɛ, mi pay kɔn cɔl mɛni. Nɔnɔ. Is kɛ thok naath gua̱a̱th ɛmɛ, is ɛmɛ lotdɛ ni ɛ, cɛrɛ kɛ ɛ, ɛ. Ala lath kɛn jɛ kam rieni, inɔ mi ruac na jɛn is. Okay, mi ca wee small, small lotdɛ ni mi tɔt, mi tɔt, okay, mi tɔt ɛ small. Tëë mi cɔal i̱ mall, mall, jɛn ci rɛ duel mi kɔakɛ kuak thi̱n, duel mi kɔakɛ kuak thi̱n. Mi duel mi kɔakɛ kuak thi̱n ba cɔl i̱ mall. Ti kɔn kɛ all, all mi lotdɛ ni riŋ, you know, riŋ, cɔal i̱ all. Eat, gua̱a̱th ɛmɛ mi lotdɛ ni mi̱thni, jiök raan eat, mi̱thni. You know, at, cɛ rɛ kɛ ta̱a̱, ta̱a̱, ta̱a̱ guɔmɛ, dee I am at the hospital, I am at the school. At lotdɛ ni ta̱a̱ guɔmɛ ni, ɛnɔnɔ. Ti ti̱ni kɛ riet dee raan derɛ kɛ go̱r nɔ derɛ kɛ ŋa̱c, 'cause ti kɛn kɛ lot. So at gua̱a̱th ɛmɛ lotdɛ ni ta̱a̱. A wen ɛnɔ kä riet tin kɔ̱kiɛn. A go̱r jɛ ɛn ɣöö bi raan bɛ wä thi̱n bɛ kɛ ŋa̱c. Ala air ɛmɛ kɛnɛ air ɛmɛ cɛɛtkɛ, duŋni ɣöö la ta̱a̱diɛn ɛ jɛn ɛ kɛl, jɔwdiɛn ɛ kɛl, cɔalɛ air kɛnɛ mi cɔalɛ air. So miɛm kɛnɛ jiɔm. Jɛn la mi tekɛ H kɛ miɛm, mi tekɛ AIR, ɛ jɛn kulɛ la jiɔm ɛnɛ. Nyuak kɛnɛ ti kɔ̱kiɛn, you know, ko bi kɛn ti bi kɛn kulɛ jek. Ɛn ban nyɔk jek mi dɔ̱diɛn bia te mal.